Naalarma di kiti tattao, iti tiyandaan iti siyudad iti bigan, kapuanan iti na isayangkat nga may nga bypass operation, iti PNP iti natakamat a siyudad, nga indadauluan ni Police Chief Inspector Mark Luis Bundok, ken iti tulong iti Police Provincial Office, nga indadauluan met, ni Police Chief Inspector Sosi Muracho, nga daan iti direkta, nga supervision, ni Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr., OIC, Chief of Police, iti natakamat a siyudad, iti masuspecha, nga Domingo Racimo Jr., I-ASPA, 45 titawen na, nasawaan, may sa tricycle driver, nga agnay iti barangay, pagburnayan, itimet lang natakamat nga syudad. Mirasi mo ket nalaan, iti talo nga sachet, nga mapapati nga marijuana, nga daan iti 8.8 agramo, ken kwarta, nga aggatad iti siyam aribo, talo gasot, ken 55 nga piso. Saan met paglibakan, iti masuspecha, iti maitutudo nga nagbasulan na, kapuanan tanaala mismo, iti bulsa na, iti mapapati nga marijuana, ket no maipapanmet iti kwarta, nga naala ken kuana, pinasinggadan na nga nangabak isuna, iti sugal, ken tulong kanya na, iti nagkasakit, iti masuspecha ani Rasimo. Jay HBC, kitang kanto jay daya ti Pardos, na kanya. Ayun, ditulod ko pati pasayeros ko, kuna sir. Hindi nitulod ko yung pasayeros ko. So yun nakita dyan, nagna kami 20, kinita 20 wagwagan eh. Hindi kami nga naging nawa. Hindi ko bigla mi di na nawa po, agabantay na mga koston. Tiningil damit. Tiningil da ko nga na ako. Inakseptar met ni Rasimo, nga iso na ket maysa nga usar iti marijuana ngem saan iso na nga aglaklako at dapel lang iti masuspecha iti kustodiya iti PNP Bigan City ni Rasimo nga rod ket nakasango iti kaso nga Republic Act 9165 wenno panagikot iti maiparit nga agas. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.